meunoe, huköm tatimbak tupée teungoh icurée-kurée bak ueh kiban Teungku, meunyoe lah huköm jeuet, timbak ju. Tapi nyoe nyang lôn peugah malam nyoe, kasih sayang, nurani antara sesama kita makhluk Allah. Nyoe bagi abang-abang, adék-adék lôn tuan ban bandum nyang pernah timbak-timbak tupée, bang. Na tom teuingat tanyoe watée lheueh tatimbak tupée, kadang ijih na aneuk dua neuk lam umpung teungoh ipreh mak jiwoe. Di ketika mak jih tatimbak, aneuk lam umpung menanti kepulangan orang tuanya mencari rezeki. Beungoh dipreh hana woe, cot uroe belum tiba, sore harinya juga tidak sampai, keesokan harinya juga hana woe. Bak watée lagée nyoe, bagaimana posisi anak nyang na dalam umpung nyang belum sanggup berusaha? Tanyoe, teungoh tupah teumulai itimbak, maka mangat matai. Oh, gali gamen ma tanyoe. Nyoe nyang timbak-timbak leuek. Timbak ram pineung. Nyoe abang-abang lôn, abang-abang nyang na beudé ka rumoh ka jeuet pinah, bang. Tatimbak leuek. Kadang leuek nyan na aneuk dua neuk lam umpung. Oh, kamoe i lapang inoe Teungku, leuek-leuek agam dah kamoe timbak. Tateupeue leuek inong ngon leuek agam. Pakon baju keusuuem dak malam nyoe kadang. Nyoe ban dah mulai nyoe. Bèk lé, bèk timbak geuh nyan. Nyoe kon masalah jeuet han jeuet, boh. Nyoe teuk bèk peuumuman teungoh beungoh. Geupeugah lé Teungku beukam kon kira han jeuet. Kon masalah han jeuet. Nyoe masalah até nurani. Kasih sayang sesama kita makhluk. Kalau ngon binatang, bang, tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpo, bang. Lé nyan jih. Ada nyang ubit-ubit nyang mana-mana, nyang. Namun